kuyigcina imithetho yam yonke imihla yonke, ukuze kulunge kubo noonyana babo ngonaphakade. Verse 30, yiya uthi kubo, buyelani ezintenteni zenu. 31, ke wena yima apha ngakum ndiyithethe kuwe yonke imithetho nemimiselo namasiko owabafundisa wona bawenze ezweni elo ndibanika lona ukuba balime. Sawuma apho isifundo sethu ngale njikalanga namhlanje. Enkosi Bamanana. Nkosi dade, nkosi kakhulu Bampompa, siyabulela. Ixesha lethu ngoku li-18 lemizuzu emva kwentsimbi intsimbi yesixhenxe, lungisa nalena mntakamaliwa, ilungisa nale ukuze sizokwazi ukuncokola. Siyabulela. Siyabulela kakhulu baphulaphuli. Ngoku sifikelela ekuqaleni kwethu lemvuselelo yangokuhlwa nje khona into eniphazamisileyo, right, ku-right. Sifikelela ngoku baphulaphuli kwisigaba soba ngaba sincokole ngoku. Imvuselelo yethu, ilizwi lemvuselelo nali kwincwadi yeDeuteronomy chapter 5, uqalela ufunda phaya kuverse 29 ukuya kutsho ku-30, 31 baphulaphuli. Deuteronomy chapter 5 ukusuka kuverse 29 ukuya kutsho ku-31. Uzawusolathela ke umlungiseleli uMpompa okokuba ngaba ngokuhlwa nje unqwenelo okokuba sabelane ngawuphi umqolo okanye ngawaphi amazwi apha kwezi verse azifundileyo. Kodwa ke mandithabathe lithuba loba ndithi baphulaphuli, nanjengoko sisazi okokuba ngaba phaya eGqeberha kwiveki ephelileyo bekubekwa utata uBishop, utata uBholani, utata uGaba, osebenze kakhulu webandla iBantu Church of Christ esilaziyo sonke jikelele apha kuMzantsi Afrika. Ndanike ndimve utata esithi siza kuya koNamibia. Sizawuhamba siye koNamibia sishumayela ivangeli ngebandla likaKrestu njengenkokheli eyonyulwe nguThixo. Umlungiseleli, mandinike wena tata elithuba kuqala loba ngaba uzibulisele kakuhle kubaphulaphuli ke sizothi gqaba ngotata uBishop, utata wesizwe evangelini othe wagqitha kweli phakade. Mandikunike tata uzibulisele kubaphulaphuli. Enkosi torhwana bamfundisi uManana. Torhwana kuba mamele bonke, torhwana bevukani community radio abamemeleyo ngeli xesha, torhwana ndiyabulisa kwakunye nebandla lonke le-BCOC, ibandla likaKrestu labantu. Ndiyabulisa nakulo abamameleyo ngokuhlwa nje abantwana basekhaya. Ngokukodwa ke ukhethekileyo kutatomkhulu umkhonzi kaThixo noyinkokheli yesithandathu yebandla likaKrestu labantu nesimhloniphayo ke singabalandeli. Abazali bethu bathi bona tata, thina ke singabantwana sithi tatomkhulu, naye ndiyakhahlela kuye. Molo Sikhomo, molo Tshangisa, molo Zulu. Kanye sizawuthetha ngoZulu, kodwa sizawuthi apha kubawo kutatomkhulu uGaba. Ukuba ngaba utatomkhulu ufikelele kwesi sigaba besishumayela naye sokokuba ngaba uThixo umntu umenzele umda angasokuze agqithe kuwo. Kwafikelela ke kweso sigaba utata. Xa ifikelela kweso sigaba sokokuba anduluke utata, ibandla lelaphatheka njani mlungiseleli? Enkosi torho bamfundisi uManana. Lo mbuzo umandi kodwa ke wenza iinkumbulo ba ke asikabi kude kuyaphi, kangoba iintliziyo zethu zona savakalelwa, kodwa ke sinethemba uba uThixo akasishiyanga sodwa, ushiye nomkhonzi kaThixo, inkokheli yesithandathu. Ukuthetha nje phandle bamfundisi uManana, ibandla lonke jikelele sawukhumbula eli bandla ligcwalise wonke la maphondo aseMzantsi Afrika kwakunye
naphesheya kwemida le nkonzo ikhona. Kanti ke naphesheya kolwandle le nkonzo ikhona. Khange liphatheke kakuhle kakhulu belikhathazeke okwenene. Kuba utatomkhulu umkhonzi kaThixo inkokheli yesihlanu uGaba ufike enhliziyweni zethu wakhela samamkela uba uthunywe nguThixo. Sibonile nathi kuvele neSouth Africa yama basibonile uba eli bandla ngoku likhulile, ilizwe lonke liyavakalelwa. Yavele nje kwama yonke into. Ngaloo mazwi khasiphatheke kakuhle, kube buhlungu kakhulu kuba kaloku besisondele kakhulu. Utatomkhulu besingabantwana bakhe. Utatomkhulu ebenabantwana bakhe biologically, kodwa utatomkhulu wasisondeza sangabantwana nathi. Kama nezithethi bezikhona kumsebenzi wobekwa kwenkosi yethu zitshilo zathi umntu nomntu unento yokuthetha nayo ngotatomkhulu. Ingulo uthi utatomkhulu ebendithanda, kanti nomnye phakula kona uthi egoda utatomkhulu nami ebendithanda. Ebenalondo busixa nobumbamba isandla utatomkhulu uve the warmth esuka kuye, nokuphosiliswa pha kuye uyava into yobana ngoku ubanjwe ngumzali ngokufudumele, ipholile entliziyweni yakho. Kanti bede sathi xa esibiza utatomkhulu okanye xa sibhabhaye sathi bhabhayini ma-2000 odumo, uve ihlokoma yonke itempile bhabhayi tatomkhulu. Ngaloo mazwi besikhathazeke kakhulu. Lungiselele ukubona kweni ilizwe lonke liseGqeberha. Nibona o-president no-premier ne-ministers zonke zilapha kweli bandla iBantu Church of Christ ngenxa katatomkhulu. Nina ziva njani? Isichulumancisile kakhulu singabalandeli, kuba isibonisa into yobana utatomkhulu ebengeyo leader nje yebandla likaKristu labantu. Utatomkhulu ebeyinkokheli yabantu bakaThixo, uThixo amthume kubo. Isichulumancisile loo nto leyo kakhulu. Kanti basathi thina besingayazi uba inkonzo inonxibelelwano olunzulu kangaka. Ude sekubonakala uba ipresident ngokwayo. Besimane simbona uba uCyril imane siye enkokhelini eyocela intsikelelo kunye nabanye abasebenzi bakhe. Kodwa khasiyibona uba isondele kangaka, nabo sibabona into yobana bakhathazeke bakwiqondo lokugqibela. Abohlukanga pha kuthi siyifemeli ngoku sikhalisana kunye. Isichulumancisile kakhulu loo nto leyo. Zade sinkokheli yethu yesithandathu yathembisa uba olu nxibelelwano lukhoyo phakathi kwenkonzo kwakunye nesirhulumente sonke siphela asisayucima, kuba sisibani utatomkhulu asilayitileyo uba sibe khona phakathi kwethu kunye norhulumente. Kuba isuka kudala le nto, kuba kaloku ithe inkonzo isawufawundwa ngo-1910 kanti i-ANC ngo-1912 izabakho. Zakhula ke ngoku zingamawele izinto nezinto, ii-comrades bezimane zizenza, bezimane zisiya enkokhelini ziyofuna uncedo enkokhelini, zide sezihlale phaa enkokhelini utatomkhulu aziphathe kakuhle. Izivise kamandi kakhulu loo nto leyo. Nalapha kuthi ayisawuphelo lo nxibelelwano, isivise kakhulu uba uManani, enkosi. Ningayilibali la plate kaPremier uMabuyane. Nje bengekho nje utata omkhulu, ningayilibali uba umane egqitha phaa. Ayolibaleka. Uyithethile loo nto, injongo zakhe zoyithethe besenzela uba niyazi uba xa efika phaa uyayazi uba uneplate yakhe. Mlungiseleli, mandibuye ngombuzo wokugqibela sizogqithela kutata omkhulu uTshangisa. Umbuzo wam wokugqibela, utata omkhulu ebemane edibana nezi ndaba zalapha eSouth Africa zokunyuka kwezinga le-corruption, ebethi xa ethetha uziva njani ngale nto yokubona into yoba ngaba izinto zifuna utshintsha ngoku, ilizwe lifuna ungalawuleki ngenxa yezinto eligaxeleke kuzo ngoku, kakhulu le into ye-corruption ilizwe elizibona likuyo? Ebeziva njani utatomkhulu? Babufundisi uManani, iingcebiso zakhe bezisithini xa efika kuloo meko ilolo hlobo? Babufundisi uManana, iinkokheli zikaThixo zonke esilandele emveni kwazo zinobuchule bokusikhokhela. Isikhumbuze noSolomoni uthabatha kwakhe indawo.
wacela ubulumko kuThixo. Amen. Zinobo bulumko obusuka kuThixo inkokheli. Zineliso eliphangaleleyo. Akukho nto ifihlakalayo kuzo. uThixo uzibeka zonke izinto apha phambi kwakhe. Utatomkhulu kunyaka ongapha kwaluphelileyo uzithethile ezi zinto sikwi-conference. Amaxesha ngamaxesha xa esoloke phakathi kwebandla ekumjikelo uyazithetha ezi zinto ebonakalisa udandatheko lwakhe ngokubona uba ilizwe liyatshintsha. Aliseyiyo laa meko belikade liyiyo, ingakumbi ke kwicala le-corruption. Ade se ebethetha ngokuphanda utatomkhulu ngekho nto ayifihlayo thina abantwana bakhe, nokuze sifunde bathina siyakhula siyafundiswa nguye, nokuze nathi xa sifika kwezi ndawo singafiki sizeke emzekweni. Ebebonakalisa kakhulu udandatheko lwakhe. Ade sathi utatomkhulu xa ndicaphula amazwi wakhe, ezi ntwana ndiyathetha nazo xa zize apha ekhaya, nto nje aziva. Into ebuthetha uba umntu omkhulu ebethetha nayo, nto nje kuyabonakala uba izinto zorhulumente zithatha ixesha. Xa mhlawumbi kuthethwe nalo namhlanje uzawuthatha iprocess mane kuzilungiswa izinto. Sinethemba lobana zizawulunga izinto kuba lokhu umkhulu lo mbutho okanye urhulumente olu lukhulu, kodwa ke beyikhalimela kakhulu indaba ye-corruption. Kuba itshintsha nelizwe eli ngokulawulo lwayo, kubonakala uba noko ngolibheka kwicala elingelilonke. Enkosi bawumana. Nkosi tata, siyabulela. Madoda, liyakhumbuleka ixhego. Liyakhumbuleka ixhego. Lihleli kwesaa situlo lingashukumi. Lawumane lisitsho amen. Right. Baphulaphula isiphethe imvuselelo apha ngokuhlwa nje kwivukani Community Radio 90.6 uya ku-99.9. NdinguJames Kamananga umntambo. Ndihamba nomzalwane uSani apha kwakunye nomlungiseleli baphulaphula umpompa baphuma kwibandla iBantu Church of Christ kuNdlunkulu phaya eGqeberha bathunywe libandla obangaba bazoba lapha phambi kwam namhlanje sikwazi ukuthetha. Masiye kule transition yokungena kuka tatomkhulu Tshangisa. Ndifuna utshekisha ukuba ngaba utatomkhulu inkokheli yethu yesithandathu iyayazi ukuba ngaba ngutata uTshangisa ngoku ohlele esitulweni. Ingathi kanti nizenzele ngoku ego lingasekho. Enkosi Torhwana. Mntakasana. Ndizoqala Torhwana ndibulise. Yes. Ukuqala utatomkhulu inkokheli yesithandathu. Ibandla likaKristu labantu mkhahlele kuye utatomkhulu uSikhomo Mhlatyana. Ndibulise kubo bonke abaphulaphuli. Angabe Torhwana bamamele. Nabo bonke Torhwana bahlale ngabe nabo bakonekthile apha eradiweni. Size ke Torhwana kumbuzo wakho ke mfundisi wami. Utatomkhulu uyamazi. Utatomkhulu uyamazi kakuhle kakhulu. Uba inkonzo wayenzayo ngomnyaka ka-2019 nge-22 kaDisemba likho lonke ibandla loMzantsi Afrika kuyokutsho kumazwe aphesheya kwimida. Emthabatha utatomkhulu lo sinaye engumlungiseleli omkhulu engumlungiseleli ophakathi kwabalungiseleli. Kodwa kwafane wathi uThixo ombonisa utatomkhulu wesihlanu kufanelekile bangaba kubekho ozoshiyeka endaweni yakhe. 2019 nge-22 kaDisemba wadibanisa ootata abakhulu benkonzo wabaxelela ngomsebenzi azowenza kuthabatha utatomkhulu esinaye ambeke kuba ngaphezu kuba bonke abalungiseleli ayenze loo nto phambi kwebandla njengomkhonzi kaThixo uMoses. Umkhonzi kaThixo uMoses wenje njalo xa uThixo phambi kokuba balwele umlambo weJordani wathi uThixo uMoses ndiza kuphumza. Wakube etshilo ke njalo uThixo kuMoses wathi uMoses kuThixo nceda Thixo xa kunjalo misa lowo ozawuthi avalele ibandla ukuze ibandla likaYehova lingabi njengezimvu ezingenamalusi. Wathi zithabathele wathi uThixo zithabathele uYoshua unyana kaNuni okuye umoya uthi uzucinezela izandla zakho phezu kwakho ubeke indili yakho phezu kwakhe. Yilo practical yenziwa utatomkhulu wesihlanu eyenza utatomkhulu esinayo ngomthabatha ambeke kwindawo efanelekileyo uba ngaba nguye ozokukhokhela xa utatomkhulu wesihlanu ephunyuziwe nguThixo. Enkosi mfundisi wami. Nkosi Mntakasani siyabulela. Bendifuna uyazi ingathi kanti
mlungiseleli niye nathi makagqithe utata omkhulu nizozenzela ndiyayibulela lo oyiva lo nyaniso okuba ngaba utata omkhulu ngokwakhe umkhonzi kaThixo wathi uThixo undibonise utata uSikhomo njengomuntu omakangene akhokhele abe inkokheli yesithandathu apha kweli bandla iBantu Church of Christ. Siyamazi naye utata uSikhoma, siyamazi kakhulu utata uChangisa njengenkokheli ebisondele apha kutata. Kodwa mandithi ke xa ndibuzo owesibini nowandulela ogqibela, mhlawumbi njengabantu ke ngoku abafikele okanye abasezandleni zikatata ngoku, zintoni enithi niyanqwenela okokuba ngaba utata apha ebukhokeleni bakhe okanye apha ekungeneni kwakhe ngoku abe zinoba zilindelekile eninozilindela nina kuye njengosapho lukatata, njengoba benisinqanqa umbelo obhonqileyo kukatata omkhulu, naku ngoku nishiyeke notata omkhulu uChangisa, ninqwenela into yoba ngaba ninganqanqa ntoni njengama-2000 ke setshilo utata omkhulu. Enkosi bamfundisi uManana. Okokuqala bona bamfundisi uManana, utata mandichaphazele le ndawo kuqala. Utata omkhulu wesihlanu uGaba uCihosha ngala 22 ka-2019 kaDisemba, yes, ude wayichaphazela into yobana zenithi xa sele mna ndingasekho uzabe khona utata omkhulu, yes, ningandifuni indawo uza khona zonke izinto befanele uba ndiyazenza uza kuzenza. yes. Ayikho ke enye into ezawubangela utata omkhulu wesihlanu olele ngoku angabikho ngaphandle kwalo mzuzu wanamhlanje uba engekho. Watsho ithabatha ke ngoku utata omkhulu uSikhoma indima yakhe. Yes. Ukudlula ke ngoku size ke ngoku kulo mbuzo ke ngoku ugqiba ubuza. Okona kubalulekileyo utata omkhulu uthe xa ibuzwa zintatheli uba ithini na i-program of action ukusuka ngoku utata mkhonzi kaThixo. Wathi utata omkhulu impendulo yakhe kuqhubekekela phambili nenkonzo kaThixo, esenza imisebenzi kaThixo, ebuyisa ingqondo zabantwana bakaThixo. Uyabona ke ingakumbi kweli xesha lethu uba umfundisi uManana, utata omkhulu usebenza ngathi abantu abadala benkonzo bayalala uThixo baphumze. Utata omkhulu ifocus yakhe ngoku isekubeni uba kubekho ihlumelo, uThixo benehlumelo ingapheli inkonzo kaThixo emhlabeni. uThixo angade sasiqumbele aze ngomva kuthi. Utata omkhulu ngoku usebenzana nathi thina abantu batsha nokuze siyazi uba uThixo uhlonelwa njani na, uThixo kusondelwa kanjani na kuye xa sifuna uncedo lwakhe. Singahambeli kude, sibe nobudlelane naye uThixo obungamandla, nathi sixhomekeke kuThixo njengabazali bethu ba bebexhomekeke kuye, bakhulisa nathi besikhulisele uthandweni lukaThixo. Umsebenzi katata omkhulu ngokawenzayo ulapho. Enkosi Nkosi tata, Nkosi kakhulu. Mntakasana unayo into kongeza? Ewe tata. Yes. Kwinto ebeyithetha umlungiselelo uMpompa okokuba konke esikwenzayo thina enkonzweni kukuphulaphula kokuqala ilizwi lenkokheli. Iba nguThixo obonisa inkokheli kokuba makenze ntoni na. Ize thina silibandla singabalandeli siphulaphule ilizwi lomprofeti lo uThixo omthumileyo. Umzekelo kule nto agqiba othetha ngayo umlungiselelo uMpompa yokubuyiswa kwabantu kolutsha enkonzweni, nokushuma uba nathi sishumayele singene ezitratweni uba sizothi makabaguquke kuba bukumkani bukaThixo busondele. Loo nto wade wayikowuta uba mandingathi ndimncinci andinomkhonza uThixo, iseyitshansi uThixo andinike yona uba izembe libekiwe engqanjini yomthi kumntu omdala nomntu omncinane. Oyikowuta loo nto kwincwadi yeNtshumayeli chapter 12 verse 1. Mkhumbule iYehova ngemihla yobutsha bakho, ingekafiki imini endiyothi ngayo andiyolele. Ndiyabulela Nkosi kakhulu bazalwane, siyabulela. Masingeneni kwimvuselelo. Nazi ezinye zengoma zenu. Siyeza ke umlungiselelo uMpompa nelizwi ngoku. Ndlala ilizwi kubaphulaphuli ukuze abaphulaphuli bazongena elizwini esilungisileyo apha ngokuhlwa. Nazi ezinye ingoma zebandla likatata. Nazi. Mikhulu ingumangali
Uyazi Mlungiselelo Mpompa, utata omkhulu wayeba netho zakhe. Enkosi Thoko Mananga. Kwakuthi xa eqhuba itho zakhe aqinisekise uba ngaba uMananga niqinisekise uba ukhona. Enkosi bona. Ndandiphelela ke Ngcobo naSendwe naseTsomo naseKomani bethi itho zakhe. Nikela kuwe tata naliliswe. Enkosi Thokwana bawumfundisi uMananga. Thokwana ke baphulaphula. Thokwana bevukani community radio. Isifundo sethu besesitshilo to ngokinkqubo ibiqala uba sizasifumana kwincwadi yesihlanu ebhalwe ngumprofeti kaThixo uMoses, leyo kuthiwa yiDeuteronomy, ngesahluko sesihlanu ngevesi 29. Abantwana basekhaya. Yes. Okokuqala nento ebali uba Thokwana ibe ngathi ndichonge esi sifundo bantwana basekhaya, sisifundo esisinikwe Thokwana ekhaya, esizabuyisa abaKrestu iintliziyo zethu kwakunye neengqondo zethu, sibuyele kuThixo, singemki kuThixo wethu owasidalayo, uThixo wamazulu nomhlaba. Sithi ke xa sisifumene uqala phaya kwivesi 29, akwaba bebenale ntliziyo yokundoyika nokuyigcina imithetho yam yonke imihla yonke, ukuze kulunge kubo noonyana babo ngonaphakade. Bantwana basekhaya, apha nguThixo lo uthethayo, uthetha nomkhonzi wakhe uMoses. Esawube uThixo ethethile noMoses, wamfikela uba makayothatha abantu bakhe esandleni sikaFaro esiqinileyo. Ude sathi uThixo, ndisivile isikhalo sabo noxino abaxinwe ngalo nguFaro. Ngoku xa sifika kule ndawo, uthi uMoses uphakathi entlango namaSirayeli, ewakhokhele ngengalo eqinileyo. Bantwana basekhaya, uthi ke ngoku sawubonakala into yobana uMoses unyukile intaba waya kuThixo wakhe, ethetha noThixo wakhe, uThixo emnika imithetho, kuba uThixo akho nto ayixabisileyo njengomthetho wakhe. Jonga xa sijonga e-Edeni, enika ubamkhulu Adam kwakunye nomakhulu Eva, ebanika baze bame kanjani na, basebenze kanjani na umyezo. Nalapha abantwana basekhaya, uThixo unika umthetho uMoses umkhonzi wakhe, kuba uThixo engasakwazi ukuze ebantwini ngohlobo esiza ngalo e-Edeni, maKrestu amahle. Uthi akwaba benale ntliziyo yokundoyika nokuyigcina imithetho yabo, nokuze kulunge kubo noonyana babo. Xa usijonga isitori esi, kuye kwabonakala uba abantu abangoku bazenzela sithixo simbi, kuba uMoses engekho phakathi kwabo, umkhonzi kaThixo. Uthi ke xa esihla uMoses, khumbulani maSirayeli, xa sijonga kwisahluko sesibini, uYehova wenza umnqophiso kunye nathi eHorebhe. uYehova kakenzanga nathi lo mnqophiso noba bethu, wenze kunye nathi thina sikhoyo, siphilileyo namhlanje. Bantwana basekhaya, ngokubuyisa ingqondo zethu kwenzela uba amaSirayeli akhumbule uba zange kuthethwe nobawo bawo, abanye obawo bawo bawa endleleni, ngoku uThixo uthethe nathi thina sikhoyo namhlanje, esithi akwaba aba bantu bebenale ntliziyo yokundoyika nokuyigcina imihlo yam, nokuze kulunge kubo noonyana babo. Athi amaSirayeli xa esithi uMoses ethetha iintetha zinkulu kangaka zikaThixo wakhe, Moses, thetha noThixo wakho. Ngubani na ebenokusinda esondele noThixo? Bekufama xa kule xesha sesifile. Bantwana basekhaya, uthi ke ngoku uThixo kuMoses, yiya kubo ubaxelele babuyele ezintenteni zabo. Bazalwane nabodade emaKrestu amahle, ke wena Moses, sondela kwicala lam. Into ebonakalisa ngokupheleleyo bantwana basekhaya, uThixo xa ethumela umonyulwa wakhe uyamsusa apha ebantwini, amsondeze kuye yena Thixo, itshintshe ke ngoku impilo yakhe, amile buthixo. Bantwana basekhaya, nokuze ndiyithethe kuwe le mithetho, ibe nguwe oyithetha kubo, nokuze bame kanjani na xa befika kwilizwe lam ledinga nendabathembisa ngalo. Bazalwane nanibodade, nanku ke ngoku uMoses kwicala likaThixo athi mababuyele ententeni zabo. Bazalwane nanibodade, yonke le message bantwana basekhaya ibuyisa thina iingqondo zethu, njengoba besike sathetha nje
sithe uqala kwethu uthetha sibuyele ingqondo zethu zibuyele kuThixo, singamki kuThixo kuba ubomi bethu asizenzeli bantwana basekhaya, impilo yethu asizenzeli, ubomi bethu mabuxhomekeke kulawulwa nguThixo okanye kulawulwa ngumonyulo kaThixo athe uThixo mchonga phakathi kwethu. Ingakumbi thina lutsha, yazi uba umananga ngenye ixesha ungade suzibuze into yobana yintoni nebangela uba izinto zingahambi kakuhle. Hayi, mntasekhaya awulahlekanga, buyela kokwenu, buyela kuThixo. Bantwana basekhaya, naku uThixo ngoku eziveza ngokuhlwa esithi kwaba aba bantu bebenayo intliziyo yokundoyika. Ithi loo nto leyo uThixo funeke simoyike, uThixo funeke simkhonze, uThixo funeke simcenge bantwana basekhaya. UnguThixo ocengwayo. MaKristu amahle, masibuyele bantwana basekhaya. Mhlawumbi sizamane sizibuza ukuba yintoni ebangela uba ilizwe lethu lingalawuleki kangakanani. Yintoni abantakwethu noodadewethu ababali babasebenzisa ii-drugs. Hayi bantwana basekhaya, look no further, go back to God. Masiye sijonge icebo likaThixo ngabala lithi masime njani na, nokuze senze intando nomthetho kaThixo, zasijonge ke ngokubomi bethu buzawubheka ngaphi na. Nam abantwana basekhaya ndizawuthi ndihle kancinci MaKristu amahle. Enkosi torho bawumananga. Nkosi tata, siyabulela. 11 lemizuzu phambi kwentsimbi yesibhozo siya kwintsimbi yethoba nale mvuselelo baphulaphuli. Ngoku sijonge kule ntsimbi yesibhozo siphethe imvuselelo baphulaphuli kule ncwadi yeDeuteronomy chapter 5 apha kuverse 29. Uthi umlungiseleli umpompa apha akwaba bebenale nhliziyo yokundoyika. Uthi kutsho uThixo ubuqu baphulaphuli ejongise kumaSirayeli, abantu abaphuma enhlungwini enkulu kwaFaro eyiphutha baphulaphuli. Kodwa uThixo xa ebajonga ngehle aba bantu babe nenhliziyo zimbini. uThixo ke uthi umlungiseleli uThixo wathatha uMoses wambeka enhliziyweni yakhe ukuze atshintshe ukumila, angamilisi okwephakade kodwa amilise okaThixo, ukuze xa ethetha umyalezo kaThixo kubo bamoyike. Silapho baphulaphuli ngokuhlwa nje baphulaphuli, kuyacaca uba ngaba kukho kufuneka siyenzile singamaKristu ebomini bethu ukuze izinto zilunge. uThixo simhloniphe, uThixo simoyike, sikwazi ummamela uba uthini na uThixo ukuthetha nathi. Mandithatha ingoma, emva koko ndize kuwe Mfokasani nawe kula mazwi. Imikhosi yamazulu
Soni. Isixhenxe baphulaphula imizuzu phambi kwentsimbi yesibhozo. Ngoku masinkezele kumzalwane uSani, kodwa ba wena mphulaphula ukhoyo kuloo ndawo kuyo siphulaphule iVukani Community Radio 90.6 uya ku-99.9. NguJames Kamananga Mntambo, siphethe le mvuselelo baphulaphuli ngale mini yanamhlanje. Sidedicatela utata uSikhomo uZulu Mhlatyana, inkokheli yesithandathu kwibandla likaKrestu. Lena imvuselelo sidedicatela yena sisithi wamkelekile Zulu, ngena ezihlangwini zikatatomkhulu. Sitsho kwilizwe lonke sithi ngena ezihlangwini zikatatomkhulu ukhokele abantu bakaThixo. Silapho baphulaphuli, kodwa kule ncwadi yeDeuteronomy chapter 5 ku-29 akwaba bebenala inhliziyo yokundoyika abantu bakaThixo. Utsho uThixo ngokwakhe akwaba bebenala inhliziyo yokundoyika, kuba kuyacaca uba into ezawusinceda mfo kaMaliwa kukumoyika uThixo. Okokuba asimoyika uThixo ngehle sigaxeleke nasezihangeni. Baphulaphuli, ngoku ndizawunika nina emveni kwakhe umntakasani ukuze nani nizokuthi kweli lizwe, kula makhaya sihlala kuwo, kule misebenzi siphangela kuyo, baphulaphuli, inye into eyakusinceda kukuba nenhliziyo yokumoyika uThixo. Nokokuba uyabonwa noba ubonwa, kodwa uba unale nhliziyo yokumoyika uThixo, kuzawulunga konke. Yiza mntakasani ndizobheka kubaphulaphuli. Ndiyabulela mfundisi. Kweli lizwi torhobe sesilikiwe. iDeuteronomy chapter 5 verse 29. Akwaba bebenenhliziyo. Inhliziyo ke ligumbi elifihlakeleyo. Hayi man. Benenhliziyo yokundoyika. Nokuyigcina imithetho yam. Le mithetho mininzi mfundisi wami. Mininzi le mithetho. Ikhona imithetho yehlabathi. uThixo ke yena uneyakhe imithetho uThixo. Ungaqingelwa ngabantu. Abantu bathi siza Thixo sesikhona. uThixo kahambi ngolo hlobo. uThixo uxelela umuntu ngoba makame njani na kwimo yakhe yokuphila phezu komhlaba. Sivile ke ngoku le ngoma nathi le isanukakhala kule ndawo. Ithi izani utata bomama nani bontwana. Ithi ke lonto akho mntu ukhutshiweyo. Akho mntu ukhutshiweyo. Akho bebena inhliziyo yokundoyika. Akwaba nokuyigcina imithetho yami yonke. Uba ngaba ndiyayigcina imithetho ndizokuya esiguqweni. Ndiye apho ilizwi likhombe khona. Ndikhumbule inkonzo yabazali bam. Le nto abazali bam bandixelela yona. Besithi eli lilifa nanaphakade. Kuba liyaziwa uba ngaba likho ilifa lomhlaba. Uba ndishiyelwe imfuyo, ndishiyelwe imali ezithile. Eli lona lilifa lanaphakade elingasoze lihluthwe mntu, alibulalisi mntu. Eli ilifa lizokungenisa bukumkanini bukaThixo. Sizolungenisa njani ke ngoku? Ngokuthi nathi siye kwezi ndawo siqubutha kuzo uThixo, siyombulela uThixo, sikumcenga ideski ibe ngumzuzu wokugqibela. Ndatsho nomkhonzi kaThixo Moses athi endaweni leyo uye kuyonyula uYehova uThixo wenu ezizweni zenu zonke, uba libeke khona igama lakhe, uba ahlale khona, ize thina singabantu siquqele khona, siye khona. Uthi kulapho khona sizokwenza khona amadini ethu, sizowakusa khona neminikelo yethu. Uthi uThixo ke ngosetyenzwa ngolo hlobo khona ukuze ndikwazi umkholisa ndibe ngumntwana wakhe, naye abe nguThixo wam, umfundisi wam. Ngelo xesha nathi ukubuyeleni kwethu enkonzweni uzowuziva ukhaphukhaphu, uzive izinto ezilapha emagxeni zisusiwe, kungenxa yokuba ngaba unomtha kaThixo. Kuba umtha kaThixo awuhlali naphi na. Umtha kaThixo uhlala kulowo
umzukisayo uThixo mfundisi wami. Ithi ke lonto nathi masibuye sibuye lenkonzweni size udumisa uThixo wethu. Sisitsho nakutata omkhulu ilungisa utata omkhulu esinayo sikhoma uzulu umhlatyana. Sisithi izinto zonke nathi asusela umthetho ngazo sizowuzenza. Nalapha sithuma khona siza kuya. Ngawo konke semphulaphula ngawo utata omkhulu esenokuphumla sakunje njalo ukuphulaphula naye. Kuba lo practical yenziwa ngamaSirayeli. Okungeneni kwakho uYoshua esihlalweni sakhe. Kuba uYoshua ngelaa xesha uYoshua wayeyisuccessor okanye ke yayingumthanjisi umkhonzi kaThixo uMoses. Wathi ungabikho umkhonzi kaThixo uMoses ngelaa xesha. uThixo wathi chapha apha kuYoshua. Wathi umkhonzi wami uYoshua akasekho. Suka ke wena uyiwele iYordani le wena naba bantu. Niye kwelo zwe ndibanika lona nyana bakaSirayeli. Wathi akuyi kuma mntu phambi kwakho yonke imihla yokudla kwakho ubomi. Kuthiwa laphendula ibandla lonyana bakaSirayeli. Bathi baphendula besithi izinto zonke osusela umthetho ngazo sozenza. Nalapho suba usithume khona siza kuya. Ngawo konke semphulaphula ngako umkhonzi kaThixo uMoses sokunje njalo ukuphulaphula nawe. Ngawo lamazwi enziwa ngcina apha kule ndawo. Enkosi mfundisi wami. Nkosi tata. Amen. Ishuxeko. Atutata uchangisa. Uthi utata. uThixo uyanithanda. Atsho utata uchangisa. Ngelo xesha usavula inkonzo. Uza kwamkela utata thethe. Uthi utata abakhonzi bakaThixo mama ndithi. Wamkelekile Zulu. Kumphulaphulo lapha emlungiseleli ogqiba ubhala apha uthi limnandi liphilile eli lizwi mfundisi. Sisithi uThixo makampha amandla utata uchangisa ayikhokele lenkonzo kuba nguye othunyiweyo ngoku. Igama lakhe nguMelisizwe eCraddock. Nkosi kakhulu Melisizwe, siyabulela tata. Silapha baphulaphuli kule mvuselelo yangokuhlwa nawe uvulelekile ngoku uzokuthi kulamazwi athethwa nguThixo kuMoses ngabantwana bakhe bakwaSirayeli esithi akwaba bebenoba nalenhliziyo yokundoyika. Baphulaphuli ithetha ukuthi bebenophila unaphakade ukuba nje bebenoba nayo lenhliziyo yokumoyika uThixo. Baphulaphuli ithetha ukuthi mfoka maliwa kufuneka senze i-introspection sonke baphulaphuli kwindawo esikuzo. Ingaba kwindawo ekuyo unayo nalenhliziyo yokumoyika uThixo baphulaphuli emakhaya? Ithetha ukuthi yonke lento sigqiba uyithetha abazalwane uba besinayo inhliziyo yokumoyika uThixo, ilizwi likaThixo ngesihamba nalo kakuhle kuba zonke izinto zibhalwe kumthetho kaThixo. Sisuke thina sijikele umthetho kaThixo. Baphulaphuli emakhaya akwaba bebenalenhliziyo yokundoyika. Baphulaphuli emakhaya mlungiselele ndiyacinga okokuba ngaba xa usiza nelilizwi wenza lanto yokusetsha ngoku yokukhangela okoba ngaba phakathi kwethu ingaba basekhona na abantu abanenhliziyo yokumoyika uThixo. Baphulaphule emakhaya abantu abanenhliziyo yokumoyika uThixo. Baphulaphuli bahamba bonakala ngokunyathela ehamba umuntu kungathethwanga naye foka maliwa abonakala okokuba ngaba unenhliziyo yokumoyika uThixo. Sele khupha into ngomlomo mlungiselelo wasekhaya umva apha emlonyeni okokuba ngenene lo mntu unayo inhliziyo yokumoyika uThixo. Baphulaphuli ndimthanda xa esehla uthi ke ngoku buyelani ngaphakathi ententeni obabenike nemka kuThixo. Baphulaphuli ngenxa yezinto ngezinto zehlabathi ngoku uThixo ubiza bakhe esithi buyelani ngaphakathi ententeni ukuze nibe ngabantu abanenhliziyo yokumoyika uThixo. Ndiza kuni baphulaphuli apha emakhaya siyasetsha ngoku ukuba ngaba kwezi zinto zikwehlayo ingaba xa ujonga akukho nto ebonakalisa okokuba awumhlonelanga nam wena uThixo. Uba kunjalo buya ubuyele ententeni. Ngokwedinga lakhe
Uphaza khona
Alright, okay. Alright, xesha sinalo imizuzu isixhenxe. Hayi kungoku siyigidayo apha. Kungoku besigida zashukuma ezintambo. Ngoku zaphazamiseka akho nto yonakeleyo. Mhlawumbi ke into bangaba kukho nomphathi apha phakathi kwethu. Sibhozo imizuzu baphulaphuli emva kwentsimbi yesibhozo. Siphethe imvuselelo iVukani Community Radio ngokuhlwa baphulaphuli emakhaya. Ilizwi lethu incwadi yeDeuteronomy chapter 5 verse 29. Akwaba bebenoba nale nhliziyo yokundoyika. Nakumphulaphuli kwelicala make simve oba uthini yena. Mandithabathele ithuba ndibulise befundisi bam. Ndibulise kakhulu befundisi abasestudio nomfundisi Mananga abandwendwele isikhululo i-VCR bezokuthetha nathi ngelizwi lenkosi. Ndiyandibulisa kakhulu umfundisi Usani. Ingathi ndiyaliva nelo lizwi xa uhlabelela pha kwikwayari. Mandinibulise befundisi bam. Abantu bakaThixo bonke elizweni bephela ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Befundisi bam, ilizwe niza nalo namhlanje likhulu kakhulu. Ilizwe lifumaneka kwincwadi yeDeuteronomy, incwadi kaMoses, 5 apho khona abonakala uYehova uThixo ecenga abantu bakhe, Nkosi yam. Uthi kuverse 29, akwaba bebe nale nhliziyo yokundoyika nokuyigcina imithetho yam yonke. Nkosi mayisikelele ukufundwa kwezwi layo. Ilibethelele ezinhliziyweni ngoku kude kube ngunaphakade. Befundisi bam, uYehova uThixo apha ecengana nabantu bakhe abadalile ezantsi emhlabeni. Ngobona ubana bemkile emithethweni nemimiselo yakhe. Athi ka ethetha ngayo yena uPawulos kwincwadi zomnqophiso omtsha, athi izinto ezazithethwa kumaSirayeli bezithethelwa kanye thina aba baphila kweli xesha. Athi ke ngoku izinto ebezithethwa ingathi zezembali ibizimfundiso zethu zeli xesha. Ngoku namhlanje sive uYehova uThixo ngokwakhe apha esicenga ethi akwaba. Akwaba ligama nje linomnqweno omhle ngumntu elo. Athi nale mithetho yakhe kumnqophiso omtsha uthi uPawulos ka ethetha ngayo. Uqale kwathetha uYesu Kristu inkosi kwincwadi kaYohane. Ithi imithetho endinishiya nawo thandanani. Athi ke uPawulos xa eqhubekeka nevangeli lenkosi Yesu Kristu eshiye naye luthando, athi yena thandanani ngoba yonke imithetho liqukwe kweli lizwi lithi thanda ummelwane wakho njengoba uzithanda nawe. Bonakale kwinyaniso uba ivangeli lenkosi Yesu Kristu eyayiqalwe kwangabaprofeti igqibelele kulo uthando. Ngoba izinto ongenakuzenza kuwe uzithanda njengoba uzithanda, ongenawuzenza kummelwane wakho, kungatsho kube luxolo, kube yinzolo elizweni. Ngoba kaloku xa ubona ummelwane ongumntu odalwe nguThixo, ngoba ke ngayo umnqophiso omtsha ummelwane ayingulo uhlala ecaleni kwasendlini yam. Ummelwane ngumphefumlo wonke owaphefumlwa nguYehova uThixo ngemphefumlo yakhe wawuphefumla emhlabeni. Athi ke ngoku xa ecenga naye kwincwadi zakhe pha umpostile kaThixo, athi uba kuya ngokwam ngase nithande abantu bonke kuzotsho kuphela ivangeli yobuthaba. Ivangeli yobuthaba ekuthiwa umntu uluthaba lwakho yayivangeli yomnqophiso omdala. Komtsha uthaba siyalazi, utshilo uPawulos wathi asilwi nenyama negazi, silwa noomoya abakhohlakele. Ithe baye ngoku uthaba siyalazi ayinguye umntu lo, khona ukuze ke ngoku kuzaliseke uthando oluyimithetho eligubungela yonke imithetho kaThixo yolishumi engqilelwe yinkosi Yesu Kristu kubafundi bayo. Yathi ndinishiya nanko wam umthetho endiwushiya nayo nithandane. Likhulu ilizwi oze nalo befundisi bam namhlanje. Libonakalisa uYehova uThixo ngokumkhathalela umntu wakhe. Ngoba ndike ndamva kwincwadi kaEzekiyeli uYehova uThixo kuEzekiyeli 36 ahluko 36
uqala akhalaze phaa kuverse 16 ngemeko amaSirayeli enze ngawo, abe amaSirayeli isithi aba umSirayeli asingiyanga umSirayeli ngokasenyameni, umSirayeli ngumSirayeli ngokuthi akholwe kuyo inkosi Yesu Kristu. Uthi xa ethetha phaa kuEzekile 36 uthi xa esikha phaa ku-22 uYehova uThixo uthi ndiyakulingcwalisa igama lam, andikwenzi oku ngenxa yenu, ndiyenza ngenxa yegama lam elikhulu enilihlazileyo phakathi kwentlanga. Nkosi yam, uYehova uThixo ubonakala uba ke ngoku ufikelela kwisigqibo soba ngenxa ungamameli komntu endinguye, ufikelela kwixesha loba ke ngoku acingele nje igama eli lakhe. Uthi xa usiya phaa kwesahluko se-36 phaa kuEzekile uthi niyakude nibe nisukile kububi benu, kwiindlela zenu ezimbi, nikruquke ngokwenu. Utsho phaa kuEzekile 36 verse 31 ithe uba ke ngoku uThixo kuyo yonke le nto le uyafuna uba sizidine sikruquke. Ewe, imvelo yobuntu bethu ebesikhulele kuyo, kodwa kuthe baxesha ongazi bawayeke ngabumi. Sibenzile ububi, sisebenzisa ubuntu bethu. So into zokubana kwenziwa kanje kum. Kanti ke la madinga ebekwe kwangaphambili yiNkosi Yesu Kristu, amadinga ezithembiso. Ithetha uba kuba besincamethele apha kuthando, izinto ezimbi esizenzileyo nesezinhliziyweni esizenze ngemilomo yethu nangezandla zethu ngezingenzekanga. Ewu makhulu la mazwi, makhulu inkosi mayiwatyebise ezintizweni zethu. Ayikho enye indlela, ayikho enye indlela. Ixesha elikhoyo ngoku lelokuza umntu. And uthi xa ethetha uYesu Kristu uthi uze kanye kwaba, qha singabantu siyazigweba ngokwethu. Abe yena sithi ndize kanye kwaba balahlekileyo abantu. Nazi izimvo azifunayo inkosi Yesu Kristu, zizevangelini yakhe. Befundisi bam, Mfundisi uMananga, befundisi osiphathele bona uMfundisi uSani, bayicacisa kakuhle indima kaThixo, izicengwa azenzayo uThixo ngoba uyamnonelela umntu wakhe ambekile zasemhlabeni. Etshilo nakwingaphambili ethi ungabonke abantu bangafikelela kuyazini inyaniso khona ukuze basindiswe. Thixo kubuhlungu nangomphefumlo omnye olahlekayo kuye, ngoba nguye ebephefumle umntu emhlabeni. Makhulu la mazwi siwafumana kwincwadi yeDeuteronomy isahluko sesi-5 uverse 29. Ayasikelela, ayintsikelelo ezimpilweni zethu esibonisa ngebuyambo, ngoba ke ayikho enye indlela. Othi akakhange one uphosakelo oko sonile ngendlela. Okusalayo kukuzisola, sipractice similisele ezingqondweni zethu nasemilonyeni yethu nasekwenzeni kwethu lizwe elithethwa inkosi Yesu Kristu eluluthando, ekwawuthi konke ekugqibelele. Ndiyabulela befundisi bam, ndiyabulela kakhulu ngale mini. Nkosi nisikelele ngalo igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Nkosi Mcethe, siyabulela kakhulu kwelo cala. Masithathe nako umphulaphuli kweli icala. Molo ekhaya. Molweni tata, kunjani? Nkosi inhle tata, siyabulela. Ninjani kwelo cala? No tata, nathi singxamile, singena sibaleka. Yes. Kuba akathethi estudio, singathetha kwabona mathotholo. Yes. Ngokwapha ke sithetha ngexabiso tata. Nguzihloniphe kamnqanqeni apha esithebe tata eNgcobo. Yes. Ndiva amazwi akho. Ndiva amazwi. Bangaba akwaba bebengaba nale ntliziyo. Tata, simisa into enzima. Ngoba ayikho indawo umntu angawunikwayo umthetho, kodwa kuye kufike uLucifer wombi amiso wakhe umntu awujikele umthetho ebewumisele. Yes. Tata lo mthetho obumhle ukuba
Umuntu utata ekhaya noma ekhaya bebenokwazi ukubamba lo mthetho bekunohlaleka kube mnandi emakhaya kungabe mnandi emakhaya bayawazi umthetho njengengoma yaseziyoni ethi benza ngamabomu kodwa wena umthetho bayawazi akwaba bhuti Nkosi yami uthi wenza nani wenza nani ngoku nisa lo mazwi okokuba ngaba akwaba bebinoyigcina imithetho njengomhlowodwa uYesu ebafundisa imithetho abantu okokuba ngaba abantu bengenayo into yotya uthi nakuzithatha phi na izonke ezingaka uthi hayi into engayaziyo nina kukumisa umthetho njengiyinye yaba bantu ndizawumisa umthetho obangaba ikwazi utya ezonke zihlanu nezintlanzi zempini ngoba abalandelanga ukutya mthetho dadawethu madoda engahamba kakhulu into enayo kuba thetha ngexabiso ngegama lenkosi yethu Kristu amen Nkosi tata Nkosi mfokamnqanqeni Esithebe eNcobo masithathe omnye umphulaphuli boba ubam kweli cala lingapha incwadi yeDeuteronomy chapter 5 verse 29 akwaba bebenale nhliziyo yokundoyika baphulaphule emakhaya uThixo uyacenga abantu bakhe ngoba uThixo ebazi ubunganga bakhe abantu bengafuni uhlonipha bengafuni ukubamba nokugcina umthetho uthi uThixo ke akwaba bebenokuba nalenhliziyo yokukwazi undoyika emveni kokubulaleka kwabo iminyaka abantu bemane bebuza ukuba ubusikhuphela oba sizofela enhlango na baphulaphuli masimthathe kweli cala umphulaphuli molo ekhaya molweni msasazi molo tata niphilile usiphilile tata Khondo yes tata ewe tata ngumlungiselelo Fozana apha eMthatha molo mlungiseleli Bashambo yes tata nali lizwi iza mlungiseleli Nkosi noFefe uqhawulwa yi-network uqhawulwa Mntakafuzane kakawutshintsha iposition tata tshintsha iposition ukuze siphinde siqhube nawe alright uzawuphinda abuye masikhangele omnye umphulaphuli kweli cala lingapha mandibulise mongameli uMananga molo tata nesigqeba sonke sisevukani nabo nazo indwendwe zakho onazo apho yes tata bawomananga ngale mini yokuqala kwelenti ndithi nama ndiwisondeze umbuliso wami molo tata maningene kula mazwi athi abekwa namhlanje phaya kulaa ncwadi yeDeuteronomy isahluko sesesihlanu ivesi ku-29 ewe incwadi kaMosisi yesihlanu ekuthiwa iDeuteronomy incwadi yempindamthetho lesiphezu kwayo namhlanje bawomananga ewe tata incwadi la mazwi mandithi la mazwi amakhulu kakhulu nxa unowajongisisa athi abekwa namhlanje akwaba bebenale inhliziyo yokundithanda yokundoyika ingaba isekhona na ixesha lobana abantu bamoyika uThixo siphila kwilizwe nakwimithetho elahle uThixo ngokuba inamba enkulu yehlile mazulu izosebenza ebantwini isebenza ezinkonzweni namhlanje iinkonzo zethu
zinkonzo eziphethwe yi-corruption. I-corruption idila kuzo zonke izinto phezu kweligade lomhlaba. Yangena nasezinkonzweni i-corruption. Imali zityiwa kakubi nasezinkonzweni zempula kaJaca. Kwimibuso esibusayo kwelizwe siphila kulo lidila nge-corruption. Yes. Ingaba usekhona na umuntu othe uThixo? Sikhula thina ngelaa xesha lokubana uzoyika nokukhomba kwesibhakabhakeni uba umnwe. Ugoba umnwe. Akawukhomba umuntu bungamkhombi ngokufanekele namhlanje. Bawumananga ngaba sekhona na? Nisamoyika noThixo. Singabantu abalapha eMzantsi Afrika. Akwaba ebe nale inhliziyo yokumoyika uThixo. Ngoba inhliziyo engumkhohlisi. Yes. Inhliziyo into ngezinto bawumananga. Iva manje phezu kwentaba yokhakhanya. Unyana womuntu wabekwe phakathi kwamadbhada amabili. Uthi omnye uba ngabe unyana kaThixo zisindise nathi usindise. Wathi omnye awumoyike na uThixo. Yeah. Ngokuba yena akonanga lo muntu. Yes. Thina silapha ngokonako wethu. Ke ngaba wena umoyika uThixo. Wathi ngamphendula wathi namhlanje ndoba nawe eparadise kaba. Yes. Akathi ngomso uthi namhlanje ndoba nawe eparadise kaba. Enkosi mawanele amasi ngokwana phakade ngokamboyi apha ecala emnqi. Nkosi tata. Nkosi tata, Nkosi Mfoka Mboyiya, siyabulela kakhulu. Banintsi mlungiselela abantu bangangile apha. Bafuna ukuthetha lenyaniso esithethayo apha ngokuhlwa nje ethethwa nguThixo kuMoses ngabantwana bakwaSirayeli. Esithi akwaba bebenobanayo lenhliziyo yokundoyika. Ingaba sekuleyithi kangako nanto zakuthi okokuba asinawubuyela kuThixo ukuze siqolelwe ukona kwethu, ngoba kuyacaca uba ngaba uThixo usibhaqile oba sihamba unothanda senza ukuthanda kwethu, kodwa uThixo uthi sekwaba bekunobakho abantu abanenhliziyo yokundoyika ukuze zilunge izinto kweli phakade sikulo. Manthathe omnye umphulaphuli sizojonga ingoma esizawuhamba ngayo ukuze siqhube nemvuselelo 25 emizuzu emva kwentsimbi yesibhozo. Mandibulise kuwe tata umsasazi, ndibulisa kubaphulaphuli bereyido Vukani, ndibulisa utata usivulele izwi. Yes. Ndingunoloyiso, ndingwaseNgcobo, mntwana kaThixo, ndiyakholwa egameni lenkosi uYesu. Nam ndibulela nje elithuba lokuthi ndive futhi ndive entliziyweni yam ndilangazelela. Yes. Ukuthi ndive izwi lakhe ukuba lithini namhlanje. Ndiyamva kubawo namhlanje thetha ngokumoyika nokugcina imithetho yakhe. Utha kwaba bebenale nhliziyo ukundoyika nokuyigcina imithetho yam yonke imihla yonke ukuze kulunge kubo noonyana babo ngonaphakade. Yes. Inkosi nsikelele. Eyona nto eyakhileka entliziyweni yam kukuthi uba ethetha la mazwi kungoba eyona nto ibalulekileyo sikhona simkhonza uThixo. Kubaluleke ukumoyika, kubaluleke ukuba siyigcine imithetho yakhe. Sibona kunjena nje emhlabeni kungenxa yoba abantu abamoyika uThixo, futhi abantu abayibambanga imithetho yakhe. Ngoba uba silapha emhlabeni kunemiyalelo yakhe ekumele emhlabeni sihleli ngayo, siphila ngayo. Kodwa nayo le miyalelo yakhe ikhokelwa kukumoyika. Eyona nto yokuqala
ekumele uba noba sikhona emhlabeni kukumoyika uThixo. Yiyo le nto kusenzeka izinto ezinje emhlabeni kungenxa yoba abantu abamoyika uThixo. Ngoba umuntu owoyika uThixo akenzi noba yintoni. Umuntu owoyika uThixo uyamhlonela uThixo ngoba uyamoyika. Ithi noba inhliziyo yakhe sekusithi qakatha okubi kuye, kodwa eyona nto ihlale yokuqala kukoyika uThixo. Aqale athi umuntu noba bekukhona ingcingane ezingahlambulukanga enhliziyweni yakhe kodwa angakwazi ukwenza oko bekuyilwa inhliziyo ngenxa yoba woyika uThixo. Eyona nto yenze umhlaba wanje kunje nakwindawo esikhonza kuzo kwakubi kungenxa yoba abantu babalekwe kukumoyika uThixo. Eyona nto ihleliyo enhliziyweni yam kukuthi sikhonza kwixesha labantu abangamoyiki uThixo. Abamoyiki abantu uThixo sebekhona ezinkonzweni, abamoyika uThixo sebengaphandle ezinkonzweni. Abantu abamkhonzi ngokumoyika uThixo, kodwa uThixo ndifuna ukuthi nam namhlanje udinga ukukhonzwa ngokoyikwa. uThixo udinga abantu abazamkhonza ngokumoyika, bathi bawugqiba babambe imithetho bahambe ngokugqibeleleyo. Nam bendithi mandibulise tata egameni lenkosi uYesu. Amen. Amen. Nkosi kakhulu mama eNgcobo. 073-8491-740 073-8491-740 okanye 072-514-5381 072-514-5381. Nawe ungene apha ngokuhlwa baphulaphuli usithi akwaba okanye usithi masibuyeleni ngoku kuYehova ngoba uYehova usibhaqile.
Nakumphulaphula emnxebeni mfoka Maliwa masimbambe. Molokhaya. Nkosi yokuxolo mayibe nawe mphulaphula. Ibe nawe kanjalo. Igama lami ngumzalwane uLiseko Mangali apha eAdelaide. Mfoka Mangali Adelaide, yes tata. Mfundisi wami mina kweli lizwi silinikwayo namhlanje. Incwadi yethi Rome chapter 5 verse 29. Ithi le ndawo akwaba bebenanenhliziyo yokundoyika. Nokuyigcina imithetho yami yonke imihla yonke ukuze kulunge kubo nonyana babo ngonaphakade. Ithi qala nje le ndawo ithi akwaba. Ithi loo nto ngumnqweno kaThixo. UThixo unqwena njalo kuba abantu bagcine umthetho wakhe. Apha uThixo uzobanika umthetho ngengalo kaMoses umkhonzi kaThixo. Imithetho 10. Kuba kufuneka kubekho lo uthunywe nguThixo ukuze abantu bakaThixo abanike imithetho kaThixo. Bayilibala imithetho abayinikwe nguMoses umkhonzi kaThixo. Kodwa uThixo kube nqwemba bahlale kwimithetho yakhe. Uthi uThixo akwaba bebenale nhliziyo yokundoyika nokuyigcina imithetho yami yonke bayigcine imihla yonke. Imithetho kaThixo ifuna ukugcinwa yonke kunjalo nje igcinwe imihla yonke. Kuba imithetho yabantu ikhona nemithetho kaThixo. Akukho nto ke ibaluleke ngaphezu kaThixo imithetho kunemithetho yabantu. Ngicela ukuma mphulaphula kuloo ndawo inkosi isikelele lamazwi. Enkosi. Nkosi mntaka Mangali siyabulela kakhulu. Wow, akwaba sisatsho asikayeki asikatshintshi 25-9 siya kwintsimbi yethoba besiqale ngentsimbi yesixhenxe sisithi akwaba bebenoba nale nhliziyo yokumoyika uThixo. Asikatshintshi baphulaphuli kodwa sidla ngothi xa sifika apha ikho kwi8:30 sithi sitshintshe ngosixelise uba wake waye emlindweni ekuseni ngo4 iyatshintsha itone phaya xa kuphakama la maxhegwazana aleli pha emva kwecango ebemane thuthuzelwa kuthiwa kuhlanga lingahlanga ubhuti wenu le ndlela amke ngayo uyawuphinda abuye ngayo kuthethwe uve la maxhegwazana pha emva kwecango ephakama ngoku ulivala isihlo Yesu ulanga lo mphefumlo lilinyu ngelo xesha itshintshe litone ithi ngabanjani abanenhliziyo yokumoyika uThixo. Akusathwa thuthu ngoku but kuthiwa ngabanjani ke abanenhliziyo yokumoyika uThixo. Manithathe nakumphulaphuli kwelicala. Molo ekhaya. Hallo tata. Molo mama. Unjani tata? Nkosi mama siyabulela ninjani kwelo cala? Siphilile. Mama Mtawu. Asinambana apha. Enqobo mama. Ngefesi yale nyanga.
andiyazi inethiwekhi izandiphatha indibeke ndawoni. Khawuzame. Ndibulela zikhona namhlanje, iba khona ingabikho, iba khona ingabikho. Ndibulisa abo tata unabo apho. Baloo nkonzo ineengoma endizithanda zonke. Amazwi abasibekele wona tata. Yes. Incwadi yeDuteronomy chapter 5 verse 29. Akwaba bebenale nhliziyo yokuzoyika nokugcina imithetho yami yonke imihla yonke ukuze kulunge kubo noonyana babo ngonaphakade. Yes. NguThixo uwathetha ngamaSirayeli awakhupha ngengalo ethe nkqi elizweni laseJiphethe. Okokuqala abefanele kuqonda uba inkulu into yokuThixo ukungavulela indlela elulwandle into engazange izwela ngaphambili. Yes. Uthuma uMoses uba makobakhulula kwaFaro. Uthi ndikuvula ukhala kwabantu bam abaseyiphutha ngenxa yabo babaqhuba kanzima. Ehlile ke uzawubahlanga. Wehle uThixo wenza yonke imiqondiso wabakhupha eJiphethe. Kodwa ukho la mazwi manje ndisithi uthi kwaphuma ingxube evanga yabantu eJiphethe. Nisa yabantu engamaSirayeli nabantu bezinye izizwe abakhonza izithixo bahambe bewalahlekisa apha endleleni. Ayibulale imithetho kaYehova ayibekileyo. Bakwaba bebenenhliziyo yokuzoyika. Uthodlala uThixo. KuDuteronomy chapter 4 uMoses uthi ize ningongezi ezine ndilwisela umthetho ngalo ize ninganciphisi into okulo ukuze niyigcine imithetho kaYehova uThixo wenu endiniwisela yona. Sala zendleleni bekhalazela into ezincinci. Ndicinga umthetho nje owungenzimanga bawunikwayo xa banika imana bakhe yona yonke le ndlela bayihambayo. Kwathiwa ze bangabeki imbeko. Imini ngane babuthe ukutya okulingene imini, balibiphe ukutya okulingene imini, ube ngoLesihlanu apho bawubuthela iintsuku ezimbini kwenzela uba ze kungabikho mntu ofuna imana ngemini yophumla. Kubeka umbeko yabola imana. Baphinda futhi ngale mini kwakuthe ze bangaphumi bofuna imana baphuma abanye ngenxa yokohlulwa kululamela uThixo. Babenale nhliziyo akwaba babengamoyi kuYehova uThixo phezu kwazo zonke into abenzela zona, phezu komangaliso omkhulu ovula kwakhe inantsika indlela elwandle. Amanzi abadedela bawela ngaphesheya bangena amaJiphethe emva kwabo xa bekhala besithi bengekho mangcwaba neJiphethe uba sizofela kule ntlanga. Uthi uMoses misani nilukubona usinda kuba la maJiphethe niwabona namhlanje soze ndiphinde ndiwabona phakade. Angena nawo ekuthi athi esawuphumela ngapha amaSirayeli angena neenqwelo zawo zokulwa adonsa nzima amavili eqhawuka agena aphelela elwandle. Bephelele uYehova wabuyisela amazwi phezu kwabo ukungena ihasi nomkhweli walo athabana lonke. Ukuthi ngemini elandelayo abonwa ezizidumbe ezithesa wathi la maJiphethe niwabonayo anisoze niphinde niwabone naphakade. Enkosi uba umntambo ndidedele abanye nexhasa elincipile mayibonge inkosi. Amen. Nkosi Mamdawu siyabulela. Nkosi kakhulu enqobo masithathe nanko omnye umphulaphuli kwelicala isingathi kubasiwe namhlanje. Nkosi mfundisi wami mandibulise. Molo tata. Apho khona isitudio mfundisi wami ndibulise ke nabaphulaphuli beVukani FM bonke ngokubanzi. Bendicima zawuthi ndimamele ke tata because ndithanda umamela ixesha elininzi. Ndikholwa ukumamela ndive abaphulaphuli xa ubeka ilizwi lihlalutye. uThixo usebenza ngoba but namhlanje akuvumi ukusombha ngithule. Sikelela kulo incwadi yeDuteronomy chapter 5 verse 29 ethi akwaba bebenoba nenhliziyo yoyigcina imithetho yami. Akwaba bebenoba nenhliziyo yoyigcina imithetho yami. Kuyabonakala into yoba ke umfundisi uJames imithetho uThixo uyibekile kodwa sinayo inhliziyo yoyigcina imithetho kaThixo. Namhlanje uThixo uthi if ndivakathle amalanga nje uyasicenga uthi masibuyele kuye. Akukho late mphulaphuli, akukho late mzalwane wam, akukho late mama, akukho late tata. Ungakwazi uphinde ubuye uyigcine imithetho kaThixo. Omnye mhlawumbi bewugcina imithetho kaThixo ekwazi into yoba ukulungisa izinto ebandleni zilunge, athethe kulunge, kodwa ngoba usukile emimiselweni nasemithethweni kaThixo akusenzeki into, sebetha nje ngeculture kube ezazinto zenkosi. Kodwa namhlanje
uThixo wethu uyasimema ningakathi uthi akakhetha ngabala lamntu ngoba itsho nengoma ithi imbizo yaphezulu ayikhethe ibala lamntu. Nathi ebusuku nje nkosiyami siyamenywa kwimbizo yaphezulu ekhaya ezulwini kuthiwa sizogcina kabutsha imithetho kaThixo. uThixo ke funa abantu abahlala benenhliziyo relevant, funa ukuganga okanye ukumamela le mithetho yakhe because uThixo wethu uyayiwisa imithetho umfundisi wami okokoko akanaxesha lithini, uyayiwisa emisebenzini ekuhlaleni ezigunjini, kodwa kudingeka nje inhliziyo enoyibambe yigcine iyenze imithetho yakhe ebusuku nje nkosiyami. Noba bese sihambe kangakanani sayijikile inkonzo kaThixo, kodwa sisithi hayi mandidiniwe ngoba obani nobani because ngoku uThixo uthi ngakathi uyasibama sikwixesha le-competition, asinaxesha lawugcina imithetho yakhe, siyabalelana into yoba ndiyinto kabani, ndiyinto kabani mna. Hayi nawe imamele intshumayelo kubani, kungagcini imithetho kaThixo oko ukujonga abantu abashumayela. Kodwa namhlanje uThixo wethu uthi akwabe bebenoyigcina imithetho yam. Siyayicela ke nasebusuku nje xa sizawulala loo nhliziyo yokwazi ukugcina imithetho kaThixo. uThixo ngumncedi ebusuku nje ngosami, asinike amandla ukuyigcina, singahoyi into yoba kushumayelwana, kodwa nje sivule iintliziyo zethu zihlale zi-relevant ukubamba nogcina imithetho kaThixo. Ngoba kuyabonakala into yoba uThixo uyayiyalela imithetho, kodwa sithi ngoba sizinto zorhubhusha emhlabeni singafuni uyigcina imithetho kaThixo. Ebusuku nje uThixo uyasicenga bazalwane bam, akho leyithi, ungabuya nawe noba ubusemke kangakanani, ungabuya uzokwazi ugcina imithetho kaThixo kabutsha. Uzocela into yoba uThixo akunike inhliziyo entsha ezokwazi ugcina imithetho yakhe kabutsha, ukwazi uhamba kobomi umntu omsha. Mama, tata, tamkhulu, nanku uThixo namhlanje si-invayitha esithi masizokugcina imithetho yakhe, ngoba kuyabona into yoba sisukile emithethweni yakhe nasemimiselweni yakhe nguKristu Nkosi yethu, amen. Ngumntu akarhubhushe lo mfundisi apha kumhlaba wasecofula. Nkosi tata. Nkosi mfo karhubushe, nkosi kakhulu, siyabulela nanko omnye umphulaphuli. Molo ekhaya. Molo tata, niphilile? Nkosi tata, siyabulela khodwa. Ngutata ubani phi? Uvakalela kude ke tata, masikunike ithuba. Ntanta, yes. Apha kulo mhlaba waseNgqorha kwaChotho. KwaChotho, yes tata. Kwaba mna kuqala bendinokwazi ukuyigcina imithetho yakhe uThixo. Madoda. Ikwazi ukwenza ngokumyalelo yakhe. Imiyolelo yakhe. Ndiyayithandazela loo ndawo, ndicela uba nani ndithandazise tata. Makube njalo tata. Enkosi ngwethu. Nkosi tata, siyabulela. Alright. Siya kwintsimbi yethoba apho siyakhona baphulaphuli. Sikuncwadi yeDeuteronomy chapter 5 verse 29. Baphulaphuli, Thixo uyacenga, Thixo uyacenga akwaba bebenokuba nenhliziyo yokundoyika. Baphulaphuli, nanko omnye umphulaphuli. Molo ekhaya. Molo ekhaya. Alright. Alright. Woyika selefikile. Masithathe nanko omnye umphulaphuli kweli cala baphulaphuli. Masithathe nanko umphulaphuli simve ukuba yena uthini na. Molo ekhaya. Molweni bawo. Molo mama, niphilile? Siyaphila bawo mananga, kuhle sigcina ke njalo. Nkosi mama, siyabulela khonto. Ngumama baniphi? Umama uNaku apha eNgcobo eGoso. Umama uNaku eGoso eNgcobo. Masiye mama. Bama dada. Inene mama Naku. Amazwi angokugcina imithetho kaYehova. Yes. Ngokuba umananga ngoku sijikile izinto. Jikile izinto. Ngabanjani? Abanjani Nkosi yami? Yes. Uthi uYehova emveni koba eyibekile imithetho yakhe yonke ekufanele basihambe ngayo, athi ke ngoku akwaba elinoba nanhliziyo yokundoyika bawumanana. Okokuqala, uzukwazi ugcina le mithetho kufuneka woyike uYehova. Ukuba ke awumoyiki umntu lo kuqala apha emhlabeni, angeke ukwazi umoyika uYehova, ngoba kaloku umntu usisidalwa sikaYehova. Ngoke ngokuthi ngabanjani? Ndicinga uba mna ngabaqala ngokoyika uYehova, bamxabise, bamazi, bamthembe futhi. Yes. Njengamaserayiki amthemba uYehova xa ethi uza kubakhupha elizweni elikrarha abase kwilizwe elinobusi. Ewe.
Nkosi yam, kodwa endleleni kwafika ukuthandabuza kumaSirayeli. Aqala afuna ukujikela uMoses athi ukuba ubusiyeke sahlala. Yes. Apho besisuka khona. Apho besuka khona. Wahlala nabo wabacenga ngoku njani. Ngomlomo kaMoses. Emana ukuthi xa bedliwa zinyoka athi Moses intonga le ndikunike yona. Athi yenza inyoka yobhethu ukuze bathe bajonga khona babe nokusinda endlwini zenyoka. Bathoba ke nangoko ngoba kaloku babesefuna ukujika bayilibale ngoku uba bakhutshwe ezweni rhakayo basiya kwilizwe elinjani. Ngoku ke ngoku mna ndicinga uba ukuba sithe saqala soyika uThixo sathi ke ngoku apha ekwenzini kwethu ekumoyikeni sagcina imithetho yakhe. Nkosi yam, into enzima ke ukugcina umthetho. Ugcina umthetho. Umthetho walapha ekhayeni kunzima ukugcina umthetho. Enye nto ndiyicingayo ke bamana ndicinga okokuba ukoyika uThixo nokugcina imithetho iyaba ngabantu abanjalo ke abazawukwazi ukuhamba phezulu. Ukuqala mqale woyika uThixo umenzi wayo. Xa umananga andizibambe. Koko nje bendithi mandingene nam. Ndikhe ndisancathe. Ngokwenzayo siphekwe zasezantsi emhlabeni. Sihambe ngemithetho esayinikwayo. Siyigcine phezulu. Enkosi ba. Nkosi mama. Amen. Nkosi siyabulela. Alright, nako omnye umphulaphuli. Ba umananga. Abaphulaphuli bonke baseRadio Vukani. Yes. Ngelihle igama lenkosi. Amen. Amen. Tata, sichukuliswa ngamazwi osibekele wona kwincwadi seDeuteronomy. Athi akwaba bendinoba nenhliziyo yokuyigcina imithetho yakho. Yes. Ngoku tata wam yandikhumbuza le ncwadi uyibekileyo, amazwi kaDavide esawucinga uDavide esenzela ububi uSawula. Ithi incwadi wathi yena segqibile ukulisika isondo lengubo kaSawula, sesithathile isigqibo ngasemqolombeni. Kodwa sesigqibile lo mfo wabonakala ekhumbula amazwi kaYehova. Athi asakwabe bendinoyigcina imithetho kaYehova. Ithi incwadi wabiza amadoda ebehamba nawo. Yes. Wathi apha kuwo makube kum ngenxa kaYehova. Ukuba ndiyenze le nto ndiyicingayo. Ngoba lo mfo ndicinga isigqibo ngaye ngoku nguSawula ngumthanjiswa kaYehova. Andinako ukusisa isandla sam kuye. Yes. Ngoku wena uthi akwaba bendinakuba nayo intliziyo yokuyigcina imithetho kaYehova. Lo mfo uthe secinge ububi bozenzela impindezelo uSawule kububi ajongene nabo, kodwa wafikelwa kukhumbula imithetho eyayibekiwe nguYehova ethi uzungabulali. Yes. Uzungenzi nanye into. Ngoku ebusuku njena usikhumbuza loo mazwi nathi
besingalunga sohlule izinto esizenzayo ukuze nathi sisinde ekreleni, ukuze nathi sisinde kububi bonke, ngoba kwindawo esikuzo zindawo ezinobubi ezidinga inhliziyo yam neyakho ebusuku nje. Besinganathi singazicela lo mfo uthi secingile ukwenza ububa, khumbula amazwi ekaYehova uthi andikwazi uba ndisise isandla kulo mfo, ngoba naye ungumthanjiswa kaYehova. Ebusuku njena tata nathi sithi make sithi lwambu sivakalelwe, akwaba nathi besinoba nayo le nhliziyo kaYehova ngoku nawo naphathe. Amen. Xa ndibetha kanje ke botata, ithetha ukuthi sibheke emnyango. Sanika 2 minutes. Akwaba bebenoba nenhliziyo yokundoyika. Imizuzu emibini nithi kubaphulaphuli, uThixo uyacenga. uThixo uyacenga ukuba sibuyele kuye ngokumoyika nangokugcina imithetho. Fokasane nali lizwi, akwaba bebenoba nenhliziyo. Nkosi tata, Nkosi mfundisi wami, akwaba bebenale nhliziyo yokundoyika. kuThixo ke ngoku ngokwakhe uza kum nakuwe. Le nto kukoyika uThixo ke kugcina imithetho yakhe. Le nto kukoyika uThixo kukugcina imithetho yakhe. Ndakube ndiyigcinile ke ngoku imithetho yakhe. Ethi xa ifika imihla yokugqibela yongabikho kwamphezu komhlaba, ndilidle ilifa libukumkani bukaThixo abasekelwa thina kwasekusekweni kwephakade. Njengalowo wathi wabethelela emnqamlezweni noYesu Kristu, kubekho lo uphikisa iintetho zekazi kaKristu, kubekho lo ungapha yena uthetha into ezimnandi ngoKristu. Ngelo xesha kungona mbonayo ukuba ngaba unguye uKristu obephilisa abantu abangaphilanga. Wathi nam Kristu ndizawucela undabela ilifa ubukumkani kuba ndikholwe ngumzi wokugqibela. Wathi uKristu kuye, inde le nto uyithethayo. Mna ndithi kuwe ngawo lo mzuzu, ngabo busuku bonamhlanje ndiyakuba nawe eparadesi kaBawo. Athi ukuba uthando nemithetho kaThixo iseparadesi kaBawo, athi ulinde isitsaba azawuthi umntu oyigcinele le mithetho anxityiswe sona umhla wokugqibela. Enkosi mfundisi wakho. Nkosi Mntakasane. Mntakampompa, okokugqibela, akwaba abantu aba benoba nenhliziyo yokumoyika uThixo. Ngezenzo, ngehambo nangemilo nangemikhwa babe nenhliziyo yokumoyika uThixo. Masiye tata. Ndiyabulela mfundisi wami. Okokuqala, bantwana basekhaya, ingakumbi kuthi thina lutsha lwasekhaya, kuthi thina lutsha loMzantsi Afrika, kufuneke bekwathi umfundisi kufuneke senze i-introspection, ndizijonge mna qala. Ndithandile ke abaphulaphuli xa bengena besithi le nto funeke ndiyijongise kum kuqala, ngoba kaloku uYesu Kristu utsho kwivangelo engcwele ngokubhalwe nguJohane sahluko 14:21, lowo unayo imithetho yam ayigcine nguye ondithandayo,
uyakuthandwa ngubawo, nam ndiyakumthanda, ide sendizibonakala sekuyo. Inomvuzo ke ngoku, usabe usumoyikile uThixo lo, uyigcina imithetho yakhe, unyamezela umcenga uThixo umthandaze mntana sekhaya. Hayi baKristu akabikho late. Buyani bantwana basekhaya. Yiva uMoses kwincwadi yeDuteronomy sahluko sesihlanu ngesahluko seshumi ngevesi yeshumi elinesibini. Ke kaloku Israyeli, uYehova uThixo lo ubiza ntoni na kuwe ingekuko kumthanda, ingekuko kumthobela, uhambe ngendlela zakhe nemimiselo yakhe. Bantwana basekhaya, nanso qha into uThixo ayifunayo. Asibuyele kwiindawo zokukhonza nonqula, sihambe sibheke enkonzweni. It's very simple. Ungena enkonzweni khonze bantwana basekhaya. Asingamshiyi uThixo ngasemva, masibambelele kuyo. Yintoni ezabangela loo nto le? Kwakule vesi kwesahluko seshumi ngevesi ye-15, uYehova uThixo wathanda nca nobawo bethu ukuba abathande, wonyula kubo emveni kwabo. Thina ngoku siphilileyo bantwana basekhaya, masibuyele nembo maKristu, masimthande uThixo wethu. Uyambona uSathane ukhamisile njengengonyama, ufuna nabani kaThixo azodlala ngaye, azomezekisa. Siyacela abantwana basekhaya sizophuthunywa, ingakumbi kuthi thina bantwana benkonzo. Xa uSathane bekwasiphazamisa endleleni, masibuyele enkonzweni ze simthande simkhonze uThixo wethu. Nam ndabuyela umva mfundisi wam. Bulela tata, bulela kakhulu. Ixesha lethu ngoku liphelile. Thandaza tata, sivale lemvuselelo, siweza intambo ngapha ekomani kumfundisi noKrexhe. Thandaza tata, sivale imvuselelo. Thixo kaAbraham, Thixo kaIsaka, Thixo kaYakobi, Thixo wabaprofeti bonke bakho abangcwele. Nkosi, silapha sigaxe ngamadolo, sisondeza ubuso nentliziyo zethu kuwe, mdali wezulu nomhlaba. Nanga amazwi wakho besiwayaleziwe ngumkhonzi wakho Thixo, uba sizowathetha phakathi kwabantu bakho. Thixo wamazulu, khabavule inhliziyo nokuze bafunele indawo zokuhlala enhliziyweni zabo, bazifune kuwo, babe ngawe ekuhlaleni, babe ngawe ekuhambeni. Nasi isizwe somuntu omnyama, Thixo wethu, khawubuyise ingqondo zolutsha lwasekhaya Thixo wethu, ngoba uThixo ufuna ukukhonzwa, uThixo ufuna ukuthandwa, nokuze ingqumbo yakho uThixo ayibuyise nganeno, nokuze ubushushu bakho uThixo abubuyise nganeno. Siyacela ke Nkosi, khabe nenkokheli yethu, inkokheli esithandathu, engumprofeti esikholwayo kuye, uba thina silibandla likaKristu labantu umthumile phakathi kwethu, nokuze izinto omyaleze zona njengoThixo wethu simphulaphule sizenze njengoba besithembisile kuye. Thixo wamazulu, siyacela ke Nkosi, zonke izinto sicela sisethembeni loba uyawuzenza ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Maliwa, guqanisa kwamkela uFefe, guqani ngamadolo nantsika, guqani. Umkela intsikelelo tata. Masamkele torhwana uFefe. uFefe leNkosi yethu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelwane bomoya oyingcwele bungahlala kuthi sonke ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Nkosi tata. Andiyazi uba niphakamela ntoni akusamkela uFefe, emele uba niguqa ngamadolo, but niyaphakama. Thukile. Nkosi baphulaphuli, masibulele kakhulu ngeli xesha langokuhlwa nje. Imvuselelo yethu beziyiphethe ngale mini yanamhlanje ifikelele esiphelweni. Kaloku abazalwane bangazinto funeka umane usithi xa kuthiwa phakamisani izandla uthi thobani izandla, kwenzela uba bazophuma kule nto ngazinto babuyele kukhonzo. Nabo bawutsho uba ngaba ndachaneka laa mini bakwakufuneka kuguqiwe ndema ngenyawo. Nkosi kakhulu baphulaphuli, Nkosi mlungiselele, Nkosi bawusani, Nkosi mama, siyabulela kakhulu nisibulelele kutata umprofeti. Chaza uba ngaba besilapha ngokuhlwa nje, sabuya sibonane naye ke kwixa elizayo. Kulaa icala baphulaphuli, James Kamananga umntambo, ndithi kuni nonke nje busuku benzolo. Yabona ke mlungiseleli, xa ndivakashe phaya uboze undidlalele le ngoma, please boze nindidlalele le ngoma. Uyayazi ikho ne? Alright, boze nindidlalele le, uba ziyadlalwa ingoma, uba ziyaculwa niboze ninculele le ngoma.